Bishnupur Kha Khunnouda Kukisingna Lan Kaihourakhre Pawasi ngasi nungthil fongkhiba kangleipaki maira pawsedagi lokhatsavanai ngarang numidang pung 7 lom taba matamda kuki khulai paibasingna lamsang police station gi manung chanba koktru khulgi maningthangba saruktagi koktru khultamna nongmai round ani ahum kapsinduna lan kaihaurakhraba matung ngarang numidang pung 8 lom taba matamda su Bishnupur district ki ningthokong Kha Khunnouda Kukisingna bom ama kapsinduna landarakhre haire Thagdok atuda sogapan amata yaukhiba leite khulngagliba khunjasing nasu handuna nongmai kapkhiba leite adumoinamag khunjasing section leinakhi haire pausi asina Bishnupur district ke naral saina maning IRB ge post leiriba mafam adudage irablaptana church leiriba mafam adudasu ngasi nongmanini gi mamangdage kuki khulai paibasing chathok chasin tawba khunjasing na uba phangle haiba pau mangjong na sandokhiba leiravane sakhangdaba singna miyoi ama kidnap tawkhre Pawasi ngasi nungthil fongkhiba kangleipaki maira pawsedagi lokhatsavanai masak khangdaba miyoi singna miyoi kaya kidnap tawbagi thogdoksing su ngasi su leptana chathare thogdok asagi makha tarakpa oina ngarang numidang pung 3 lom taba matamda haingang police station gi manung chanba haingang police bazar dagi sakhangdaba singna miyoi ama faduna pukhre haire pawasina hai sakhangdaba singna faduna pukhraba miyoi adugi maming mangsadam sunil chahi 82 apokpa laikhidraba M Gopal Kawe Khabam Ahalup Maning Laikai dagi ni haire PM Modi Amit Shah Rahul Gandhi mai pakre pawasi ngasi nungthil fongkhiba kangla pawse dagi lokhatsavanai taraga 9 suba Lok Sabha mikhal gi fal ngasi ayuk pung 9 dagi bot masing thiba hokhibaga loinana Uttar Pradesh ki Banarasi da Prime Minister Narendra Modi na mahaki lamba dagi bot masing lakh 3,000 taraga ni thoi chamapan humudra phangduna mai pakre Amarom da Lucknow da Bharatiya Janata Party ge Amit Shah mai pakhibaga loinana Indian National Congress ki luchingba Rahul Gandhi su mai pakhibaga loinana India Bloc ki Congress ki luchingba Rahul Gandhi na bot masing lakh 3 henduna mai pakhe Taranipan suba Lok Sabha mikhal da inner amasung outer da Congress ki mirep animag chawna mai pakle pawasi ngasi nungthil fongkhiba kangleipaki maira pawsedagi lokhatsavanai Manipur gi oina tangkak ani thongna pangthokiba taraga 9 suba Lok Sabha mikhalda inner amasung outer Manipur parliamentary constituency da Indian National Congress ki mirep animak Dr. Angomsa Bimol akoijam amade Alfred Kangam athargi makhoi anigi naknaba lamba singdagi board ki margin wangna phangduna chawna mai pakre mai pakpagi certificate sing mari leinaba aro singna khosinagadawagi ngaiduna leire haukiba April tang taraga mapan amade April 16 ta tangkak ani thongna pangthokiba mikhal asige ngasi district headquarters singda security gi akanba section thauranga loinana bot masing thiba gi thabak sathakhe inergi oina bot masing thiba haurakpada BJP gi mirep oideba TS Basanta Kumar na mahaki naknaba lamba oideba INC gi mirep Dr. Angomsa Bimol akoijamdagi mangjil thakhe adubu bot masing thiba mayai chalakpa matamda TS Basanta Kumar dagi INC gi mirep Bimol na bot masing hengatuna yamna chawna mangjil thaduna chatkhe Election Commission of India ki report matungin na numidang wairam pung 3 fawbada Manipur gi inner da Dr. Angomsa Bimol akoijam na apun ba bot masing lakh 3,000 chatruka humbudra ga 9 phangduna yamna chawna mai paklaga ni haibagi thajaba leire mahaka naknaba lamba oiriba BJP gi mirep TS Basanta Kumar na haujuk fawbada bot masing lakh 2,000 ga ni thoi chani ga taraga taret phangduna ani subada leire aduga RPI athawale gi mirep oiriba Maheswar Thaunau jamna bot lakh 1,13 chahum ga 9 phangduna ahum suba independent mirep oiriba RK Somrendro na bot 10 ga 2 chanipan ga marfudra ga 2 phangduna mari subada leire loinana independent mirep Totom Sanana bot 10 ga chanipan ga 1 amade saratna bot 1 ga chani humbudra ga 8 phangkhe haujuk phawbada nota da pikhiba bot ki apunba masingna 3,700 ka sumna taret oire outer gi oina su bot masing thiba haurakpada BJP na saugatpa Naga People's Front NPF ki mirep Kasui Timothy Jemikna mahaki naknaba lamba INC gi mirep Alfred Kangam athardage bot masing hena mangjil tharamkhe adubu INC gi mirep Alfred Kangam S atharna mahaki khwaidagi naknaba lamba oiriba Naga People's Front NPF ki mirep oiriba Kasui Timothy Jemiktage bot masing 1,000 chamri ga 9 henduna mai pakre INC gi bot masing lakh 3,000 ga mathoi
Chatret ka marfudraga taruk aduga NPF na lakaniga lising marfudraga nipan chahumga yangkay nipan fangke. Constituency aside independent mirep ani S. Kho John amasung Elisan abonmay anina matang sina bot masing lising marfuga mapan chatruka humbudraga tarit amasung lising taraga mari chanipan humpu mari fangke. Nota na masing lising taruka chamnga kuntra ne. Mai paglaglaba Congress ki candidate animag hayeng Congress bavan da taram na og na basem sakhre. Mai paglaba yan sige mirep Dr. Angomsa Bimol akwai jamna paumising ga unaba madahay. Mahang na mikal thengnari ba si Manipur gi awaba taraba miyam amade. Center na miray bidaba kanglay paki damagtan ne. Mikal asida mahang na mai paglagpa sina miyam gi aseng ba kholawado phongdok pagaloy na layva ki damag khandraba luching basingda para matambiba ni hay na laweng. Masanupigi sel thana ba thiba chatkiba miyoy ama asi bahaksang way na fanglay. Pawasi kanglay paki mayra pawse dagi lawkhatsabat ne. Ngarang ayuk National Highway number 37 Imphal Jiri lambi paringi Pasoy Police Station na kuanba. Kumbong mamang lakay ki veterinary office ki makha thangbada. Khaidem lambi ki ingkhol amagi manungda asiba ma layram lehay re. Laikhidraba miyoy ado khaidem ayay lakay dagi layren latpam Khemananda sahi kuntaret apokpa laikhidraba el chinglen kauwe. Mayum makai palaba misak ni haire. Mataw karam na siram liban haiba chapsana khangba ngamdre. Asi bahaksang manak nagpadalayba miyoy sing na thengnara khibarne. Tungda police na pau piraba matung. Thawdok thokpam dagi asi bahaksang adu lawkhatlaga. Postmortem tawna bagidamak rims ki mirel sangda thamkhre haire. Thazaba yaba mafam dagi fangba pau gi matung inade. Laikhidraba miyoy asigi mapan lamda laybe. Machanupigi sel thana ba sel thirugani haina Jun namada yumdagi thokibadagi hanjilaktabani haire. Maki apok pasinglen su laikhidaba tha ama mukta ngairibani haire.